Qaangiaraliortarneq, pajuttortarneq utoqqarnut. Maani Aasianni ingerlatarivarput. Massakkumut ukiut tamaasa, 2013-iminngaanniit. Hallo, iseritsi. Siullermik tikilluakuttukuttooritsi. Nuanneq taama ikiuukkumatutigisuni nunaqqateqaratta. Qeqartussat tikilluakuttooritsi. Aammalu qeqartussaanngikkaluit ikiuukkiartortut tamaavisa tikilluaritsi. Massakkut sukkangaarassi makkua tassa piariipallareerpasi. Soorlu meeqqakka pajukkaangatta, naluneq ajorpaat qanoq kiinnerfigineqartarlutik. Taamaattumik aamma tassuunakkut takunarpoq, ammartakkanut meeqqat nalinginnaasumik qilanaartarneranni. Taakkua ammartakkanut tassami qilanaarnerat siulliusumik malugeqqinngisaannarnikuugakku pajuttoreernittali kingorna. Utoqqaat pajuttorneqarnissaat ulluit kisinneqartarpoq qassiinnanngornersoq. Ammartakkaanngitsoq. Tassa taanna nuannersoq. Taava kaangiaqqanik imaat poortuilerutta tamaavitta aaqqaserluta illuinnaanik pissuugut. Pissutigalugu kaangiaqqat orsoqaramik taavalu inunnut allanut tunniutassaallutik, taamaattumik tigoraasutissarsi aaqqatilerumaarparsi. Isumassarsivunga taamanikkut suliartorlunga silasiorfimmut. Eqqarsarpunga nå imaat. Meeqqakka peqatigalugit ortorussinngi aqqutaaniit kaangiaraliuteriarlugit pajunniarlugit. Tassanngaanniit isuma aallartippoq. Ortorussinngi aqqutaaniikkamik imaat. Utoqqaat sapinnginnerusut ineqarfiat. Taava kisianni isumassarsiarat. Facebooki aqqutigalugu siammarternikuuara. Taamaalillungalu peqatissarsiortorlunga. Taava taakkuinnaat tassami angerlarsimaffiit 14-iinnaat siunnerfiginikuugaluariarlugit 115 missaat suleqatissarsinikkut pajuttorneqarnikuupput taamanikkut siullerpaamik meeraatta. Massakkut adressit Niels Zeses Vejimi inuit qassiussanersut, Peter Olsens Vejimi tamaviisa allattornikuuakka. Suu. Ha? Ajortut aaqqissorakkit amigartut ilasarlugit. Ajortut aaqqissorlugit amigartullu ilasarlugit. Soorlu imaappata. Uunga paarlaaqqappat aaqqillugit naneruutillu kaffit tunuaniittillugit. Juulleriartornera eqqarsaatiginikuuara. Kisianni arlaatigut aamma qanoq iliuuseqarusunnikuuvunga meeqqannut. Meeqqakka utoqqarnut ataqqinnittuunissaannik qanoq ilillugit ilinniartissinnaanerlugit. Taamaalillunga tassa isumassarsinikuuvunga misigisaqartikkusullugit meeqqat utoqqaallu akornanni. Meeqqat suliatik qanoq tiguneqarsinnaanerit aamma takusinnaanerussammatik. Kaangiaraliornikkut oqaluffiliakaasarami oqaluffimmi poortuerrallutik. Poortuinerisa nalaanni Aasianni paat sungiusartarami. Taanna nalaartuaannartaratsigu. Nuannequtaasut sunaanerput juulleriartornera malugalutigu, juullimut pikisut, aamma uagut juullimut erinarsornissamut pikisugut. Juullilernera soorlu attaviluamik malugertaraa. erinarsorfigilaartarpugut juullerpaluttuni. Iluaqutaasarpoq. Immitsinnut tuniinnarpasittarpugut. Asuummeqatigiilluta avitseqatigiinnerput tassani ersarilluni. Pajoqqaarnerput nuannersorujussuarmik eqqaamasaqarfigaara. Immaqa aamma nutaajugami isernissaq pissanganarluni. Qanoq tiguneqarnissaa pissanganarluni. Kisianni ilimagisatsinninngaanniit tigulluarneqarnerujuugatta. Taamaattumik nuannersorujussuarmik eqqaamasassaqarpugut. Taamaalluni utoqqannguaq pajunnikuusarput, iserfigivarput kamilersortoq aniniarluni. Taava iserfigigatsigu oqaluuppara: Adventisiutissanik pajuppatsigit, adventimik pilluarit, annerusumillu oqaaseqaqqinnata quttarissaartorujuk anivugut. Annerusumik oqaaseqanngilagut kisianni taakku pajugutinnguagut tunniuppagut. Taava ingerlaqqippugut, pajoqqippugut. Taava taassuma kingorna Facebooki aqqutigalugu ujartorneqarpoq. Kinamita, kiamitaavaana taamanna atilik, aanaga ima atilik. Kiamitaavaana pajussimanga. Taava akivara uanga uagut ilaqutariit pajussimallutik. Taava tassa oqaasissaqarnerarpoq takuguniga. Aqaguinnartoq naapippara. Tassani oqaluttuullunga aallartippaanga oqarluni: Ullut aggermata aanani juullip nalaani nalliuttartoq taavalu. Qanga aanani nalliukkaanga imatut persuarsiorlutik aanartik persuarsiutigisarsimallugu nalliuttorsiortillugu. Taava kisianni tassa ukioq taanna aanaat persuarsiorpallaarusussimanngilaq. Ilaquttani siumungaaq ilisimatereerlugit qangatut nalliutissanngilanga. Aap, nalliutissunga kisianni qangatut persuarsiussanngilanga. Aamma juulli taamatut. Taava kisianni taassuma ernutaasup soorunami taakkua qangatut pisussaanngimmata aananilu ataqqigamiuk soorunami akuersaarlugu. Kisianni tassa pajoreernitta kingorna ulloq taanna isileriallaramiunngooq aanani qanoq nuannaartigisoq takusinnaallugu, qanoq qujamasutsigisoq takusinnaallugu. Allaat nalliunnissani erinigilersimallugu, allaat juulli erinigilersimallugu. Taamatullu oqarluni qullinnguit kuulerami takusinnaallugu qanoq qujamasutsigisoq aamma taanna arnaq inuusuttunnguaq. Taava oqarluni: Iliuusersi ilissinni immaqa suunngikkaluartoq. Kisianni uagut ilaqutariit, tassa taakkununnga ilaqutariinnut qanoq sunniuteqartiginersoq. Qujamasuutinik apuukkusukkaa. Taanna uummatinni toqqoqqavara. Isumaqarpunga taanna ileqquulersimasoq, kusanartorujussuusoq. Pingaartumik eqqarsaatigalugit illoqarfitsinni nunaqarfitsinnilu utoqqannguit. Juullilernerani taamannak pajuttorneqarnerminni malunnartumik nuannaarutigisaraat aammalu pilluaatigalugu. Isuma taanna suliarlu kusanartorujussuusutut uanga nalilertarpara. Tulluusimaarnartarpoq aammalu qamuuna qujamasunnartarluni inoqatinnguaminnut ajunngitsuliornissaminnik taamannak piffissamik atuisinnaammata. Massakkut tassa qanoq Immeqqissanngilagut ima amerlatigilermata. Taava poortoriarlugit, imannak qilersoriarlugit puussiaaqqat pajuttuutigineqartussat eqqaanut iliorassiuk. Eqqarsanngikkaluarama tassami taamatut aallartikkama eqqarsanngikkaluarpunga ukiut tamaasa massakkumut aallutissallugu. Kisianni misigisaqartitserusunnera taanna meeqqannut aallaaviugami. Tassanngaanniit aallartikkami. Taava ukiut, tassami ukiut tulleq. Taava kisianni tassani paaseriasaarparput, nå, ilagiinninngooq aningaasaateqarfik qanoq pinerpa, tapiisoqartartoq. Tassunga qinnuteqarpugut. Kaangiaqqaakussarsiutissatsinnik taperneqarsinnaanerluta. Ajornaqaarluni iluatsingaaratsigu. Una ukioq pajuttornissamut tunngatillugu uanga peqquteqarlunga inuttut ilumut ukioq manna nukissaqarnerlunga apeqquseqqaaleraluarnikuuara. Ukioq manna imaat pajuttornissamut nangaaleraluarnermut peqqutaapput. Una ukioq aallartimmat februarimi, februarip 18-ianni. Imaat soraarlunga sianerfigitinnikuugama napparsimmavimmikkaanniit tassa sunaaffa aningatoqusimasoq kalerrinneqarlunga. Taamanikkullu taanna sioqqullugu 2018-imi novembarip tallimaani ataataga paasinikuullugu tassa kræftertoq puammigut. Taavalu ikiugassaajunnaarsimasoq. Taava tassanngaanniit pisut aallartipput. Tassa aninga februarip 18-ianni toquvoq. Taava ataataga ulloq taanna nalliuffimmini aggustip sisamaani toquvoq. Aningalu ataatagalu qaammatit tallimani nikingallutik tamarmik. Tassami una ukiut tamarmik peerummata. Qaniginerpaasanilu kisinngoruteriarama. Siullermik tassa nalunaaqqaaraluarpunga kaangiaraliornermut uanga ilaasinnaananga. Taamaattumik aamma tassa ukioq manna qinnuteqaatit kingusissukkut aallartinnikuupput, qangaq naleqqiullugu siusinnerusaraluarami qinnuteqarnerit, ima aningaasaliisussarsiornerit. Imaluunniit siullermik aningaasaliisussarsiortarnikuunngikkaluarpugut. Taava tassa siulleq aningaasaliisussarsiornertaqanngitsoq aappaat ilagiinnut diakoniimut. Taavalu tulliinut. Annerusumik taannaallutik taavalu nunaqqatitta tunniukkusutaat. Taava kisianni ukioq manna. Kisiannimi aamma imaakkami nunaqqatigiinnanngikkaluakkagut aamma ajunngitsuliornermut siunertalimmut tuniserusunneri aamma malunnarsinikuugami tassami kingulliit. Taava kinguseriarluni qinnuteqarnera aalajangerama tassani naamik. Pinngitsoornani aamma pajuttortariaqarpugut. Soorlu taamaattareersugut. Soorlu uanga imaluunniit suliniuteqanngitsoorniaruma pajuttunngitsoorneqarnissaat aamma taanna ila eqqarsaatigiuminaatsillugu. Kisianni aamma taama una ukioq atugaqaraluarlunga eqqarsaatigilerpara ila uannuguna suna ajunnginneruniartoq. Imminuinnaq eqqarsaatigalunga ulloq aggersut qanoq innissara nalugakku taakku naalaassanerlugit immaqalu sorleruna. Taava eqqarsaatigilerpara pajuttoraangatta misigisartakkagut. Meeqqat nuannaarneri. Poortuisarnigut. Ima kaangiaraliortarnigut poortuisarnigut. Oqaluffimmiittarneq qanoq nuannertiginersoq ila inuit perusuttut aggerlutik. Ukiumi ukiumut allanngorartuaannarneri. Utoqqarnut pajuttoraangatta qanoq nuannertigineri. Taakkuupput nukissanni aamma tunisisut. Aaqqilaaruarussi, massakkut pajuttornissamut tunngatillugu nassuiaassilerpunga. Illuni illunut pajuttoqataarusuttut immaqa, sumuttoruna. Illuni pajuttoqataarusuttut maanngassapput, pajuttoqataarusunngitsut illuni illunut illikaannassapput. Tamassi pajuttoqataarusuppisi? Naa. Pajuttoqataarusunngitsut illikaannassapput. Taava qeqartussat pajuttoqataarusuttut minnerpaamik inuit marluk pingasukkaassapput. Taava adressi aajukua paarivakka. Eqqarsaatigisarnikooreerakku aatsaallu una misilillugu sumi pinerpa iggavimmi iggavikkaami, aatsaallu kangiaralioqatigiilluni. Qanoq ippamita misilinnikuunngisaannaratsigu pissutigalugu angerlarsimaffitsinni piffissarput naapertorlugu sanasartuulluta. Taavamita periarfissat allat suuppat. Imaassinnaavoq. Aamma taanna eqqarsaatigisarnikuuara meeqqakkaannaanngitsoq. Allammita aamma pilerisussinnaanerlutik, inersimasuusinnaapput. Taava aperinikuuvunga ukioq manna tassa kammeqarfiup iggavia atornikuuarput. Oorneqarami arfinilinnik. Taamaattumik inuit ikioqatigiilluni sukkanerujorujorujummik, piffissaq annikinneq atorlugu qalaasaqattaapallannerit assorujorujorujuk iluarpoq. Eqqarsaatiginaannarporluunniit soormita qangali taamaaliunnginnatta. Oorni arfinilioriaramik taavalu ila 6 minutsit missaannaanni kaangiaqqat uuttarlutik. Taamaattumik, massakkut uanga peqataaffigisanni 12 tiimit missaa kaangiaraliorpugut. Quality Streetit puui 27 piareerpagut. Taama piffissaq sivikitsigisoq ila ullut pingasuni 4 tiimit ullormut. Tuppallernarperujorujuuvoq. Nuanneqaaq pajutsikkaangat. Pajutsikkaangat nuannaartarpugut assut. Taamanna ukioqalerluni ajornaqaaq. Tallimaani tuavi 81-ilissuunga. Taakku toqqarsuanngoraama. Aawa, taanna puiussaniarjuusut iliussuup. Illinnguarlu. Taava ukioq manna aamma tassa allaavoq. Qeqartussat aamma taakku ilaaqqipput, kisianni ukioq manna Røde Korsip, Kalaallit Nunaanni Røde Kors inuami taamanna atillit. Aamma taakkua peqataapput. Taamaakkatta qanoq pajuttuutissat amerlagaluartut piffissaq annertoorujussuaq atornagu ikioqatigiilluarnitsigut piariipallapput. Aju, iseritsi. Aavitsi aallaqqaataani pilluaritsi. Qujanarujussuaq, iserniaritsi. Aavitsi aallaqqaataani pilluaritsi. Qujanarujussuaq, ilissilu. Qujan. Nuannersorujuuvoq. Aamma juullilernerami isiginartorujuuvoq taamaalioraangami. Kuku isersimaartikkakka ilaquttakka. Ilissi pajunneqartarpisi? Suu, pajuppaatigut ippassaani. Kasuttorpallammata kisimiittunga mappiullugit pajuttut. Tassali nuannaaruttormata kiinaat soorlu qulliliusallunga tuppallerlunga. Siornatigut aamma taamaattaramitsigut. Assorsuaq tuppallernarpoq. Ukiumi ukiumut kaangiaraliorusuttut apeqqutaallutik kaangiaqqat qanoq amerlatigisut sananeqartaramik. Taavalu aamma tapiisut aamma tassaniikkamik qanoq pajuttugassanut amerlatigisut qanoq tassami puussiaq qimassaaq qanoq imaqartigissanersumut ilusiliisartut. Taava taamaalluta kaangiararparparparujorujunnik kaangiaraliorsimagatta. Pajuttugassagut ikattorujuunnik pajullugit. Taava kisianni suli sinnerparujorujoqarluta. Taava imaalivugut ajunngilaq napparsimavimmi uninngasut sulisut. Aatulunngimmi atuarfiani tartut, parnaarussivimmiut, innarluutilliornittagaat, suna eqqaasinnaasarput tamapajaat pajoriarlugu imaat. Soormimi aamma nunaqarfitsinniittut toqqaat pajukkutsigit. Oqarpunga Kitsissuarsunnut Akunnaamullu sunaaffa palasi naalagiartitsiartorniartoq. Naalagiartitsiartussamaarpunga ulluni ukunani. Taava oqarlunga naa qaa paasiniapallariartigu Kitsissuarsunni utoqqaat qassiuppat, tassami angerlarsimaffiit qassiuppat, Akunnaami qassiuppat, tassa paasiveriarlutik immikkoortitsissuppagut. Taava eqqaamanerlunngikkukku immaqa pingajussaajugunarpoq ukioq manna ilanngullugit apuussivigissavagut. Tassa taamaalillugit imaat ilanngunneqalernikuuagut. Arpornaaqqap. Ilinas. Soorlu ajorpasinngitsoq. Massakkut imaat inoqanngitsoorpugut. Taava inoqanngitsooraangatta imanna matserfianut inaaliinnartarpagut. Isumalerujussuuvoq meeqqanut aamma utoqqarnut. Nuannersorujussuarmik imaat pajuttortaramik nammineq sanasinnarlutik. Uagut ataasiarluta ilaanikuuvugut soralussakkalu kaangiaralioqataalluta. Taavalu sanasinnarlugit nammineq poortorlugit aamma pajugutigalugit assorujussuaq iserfigut tuppallertarput taamanikkut. Taanna nannakkut aallartissimasaa meeqqanilu assorujussuaq isumaqarpoq. Aamma juulleriartornerani ila inuit utoqqaat ingammik kiserliulaarlutillu, eqqaamasaqarlutillu pisaramik. Taamaammat assorujussuaq isumaqarpoq taakkununnga utoqqarnut. Aamma meeqqanut, meeqqat utoqqarnik aamma pisariaqartitsisaramik. Taava aamma allat suliniaqatigiiffiit ukiut ingerlanerani amerliartuaartut nammineq kajumissusertik aallaavigalugu ikiuiniarnermut tunngasumik suliaqartartut assorujussuaq aamma uatsinnut isumaqartarput, isumassoqatigiinneq nunaqqatigiittut, isumalerujussuuvoq tamatta. Pajuppugut.